Ahanbamagtada channel asigi maikaidagi mayambu taramna hokjari. Ngasi so hanakum yamna nungaiba phunga wari ama mayamgidamakta puduna lakjari. Wari asigi mamingna Mee Chaba Matei Manao. Wari asibu ibirakpana Lingjel. Namidang wairamgi matam ado tasilagli. Khanghaudana thoiba amadi thoibi makhoi animak khunjas ningaduna hatlage khanduna masada khulai amam painaduna maira amam pairaduna chilaklami. Thoiba amadi thoibi su mathwaitabu hinghauna ba haiduna thuna chilami. Thoibi di miroli. Adubu makhoi anidi chenkre. Makhoi anigi matau aduda khunjas ningado amuka hena ngakpa phawrami. Khunja amana hairaklami. Khul asi handakti karibu thoklagaba. Asigumba thawdo asibu taibung pal asida chanaraklibase. Aidi handaki matang asida uriba tariba mayamase ahanbani. Mau amana muhari. Aidi khul asidaga laibaga sumsum kisalakleda. Matam sida kanana kanabu thazanaga dawribano khangdre. Amukta tathabiko khunja sing. Haujikti makhoi animak mafam ase thadokduna chakhrabani karisu tawra haina khale. Lembina adubu wafam ase taraina khandokpadi chumloi haina khali. Makhoi ani se araiba miyoi nate. Makhoi na phana khul ase thadokrabasu. Karigumba makhoi na asumba wakhal khandaduna ekhoi bulaman khumge haina khalakpa thoklabadi kari thokani. Mau amana asumbani makhoi ani se taibang miyoi bagi I suptuna hingliba Mee Chaba amakhakni. Me mana aduni ni tawrise ai kokase loina ngawre. Isa singa sisu chawa sarek phaba natrido. Amuk makhoi na kari kari tawbirakadra khanbada mama hoibi aise kok yamna ngawri dako. Aigi wadi aikhoi section tharang loksin basina hena phai haina khaliko. Haujik se section bagi madam adu yoksilakli. Aina khanbada makhoi se taibung pal asigi phattaba mahik amakhakni. Aigi motadi makhoi anisi mafam thapna chenbasu ngamgani thajade. Maduna aikhoi nupa kharana chatuna makhoi ba phangnaba thiraga loisinba haibase pami. Hoine makhoi ani dagi mathang saron suron dagi lakadawri bani. Nongmadi aikhoi loina maksiba haibase soidrabani. Aduna matam leiringai sida thinthaba tawdana wakhal tahawba haibasina maruoi gani khali. Me mana hairaklami. Aduda thoibi di miron bi dupisu amani. Magi phibam aduda tamthina hakkiba haibase masi aikhoida amu pap oina thokloidra. Madugi damaktasu khandaba yadabani. Chinglembana. Hoi, madusu sumi. Adubu makhoi sing asibu loisil haudrabadi. Hayeng tungda kari tholakani haiba khangba tamba ngamba natido. Aduna karigumba kharasu khanasi. Thaubana. Khanaba haibabu nakhoina mabu miroli. Magi phibam aduda hatpa phuba nungaite haragana. Thoibi na macha hek phangjabaga loisinba haibasini aina pamlibase. Me mana maduna pharagani thauba. Thoibi su angang unagadawba tha ama pharam laroida. Adudi tabakse khar thujinse matam sangtoklagomse. Lembana kanade hayengmak aikhoi khonglei thunaba tawse. Khongpham ase soidringaida aikhoi isana section hawdaba yadabani. Ngahaki wakhalna hayeng tung phawbagi oiba yabanate. Achobana maduna pharni lemba hayengmak aikhoi chatnanaba tawse. Nupi singna khul asibu ngakcha horsano. Nupa singna mafam singda chaithoktuna chanarase. Aduga karigumbada makhoi aniba thengnarabadi pung amamam yainaraklase. Mayamdu wa khanare aduga mayumda hanjinnakre. Somda thoiba amadi thoibi su cheli asum chelakpana matam su thengjengkre. Namidang tasilakli. Khanghaudana ahingi thabal aduna nganthorakpa aduda makhoi anigi masado unja khuizilaklami. Masado maigumna hawraklami. Maram aduna makhoi anido ujau amagi marumda lotuna leirami. Makhoi anido awaba chaina khangduna wana lelami. Kamdogani ahing su tasilakli. Aikhoi di mafam asida leibasu yaba nate. Aikhoi anigi panthungpham amatangde
ꯊꯤꯖꯍꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯅꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯄꯤ ꯀꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝꯇꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯇꯤ ꯀꯧꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯣꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯇꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯪꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ
ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯖꯥꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯃꯗꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯇꯤ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇꯔꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯤꯡꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥই ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯇꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
Mati asum nungaina tumlingai khanghaudana angang kablakpagi khonjal taraklami. Madu tabada mamit adudi pangthoktana mathanta wakhanda khanjarami. Thoibi dubo tumni bazala. Angang asina kapliba asibo tadra bazala. Hoida mapabung salaibanina aini hekta changlubasu phajade. Amuk mati do ngihak dumthai adubo angang adudi kapatokpa leite. Mati angang adugi makhol adu taba ngamlakdraduna phuk hagotuna changlei. Angang adu matomta phamung aduda kaptuna leibadu ubada chensilei. Pamkhatuna thembirami. Mati mapanda thoktuna mama mapa ani do leibra haina koyengingi adubo mami phawba takhidre. Matau aduda mati mathanda khanjarami. Kari mataunone ngasisibo. Karamba mama mapano. Apokpa machabu hundoktuna chatpa ngamba. Mama mapa sibo. Kari su khangjadriba angang asina hayeng charuklaba matamdana kari bu thoklagaba. Mati wakhal ama lae aduga mamonnoklaga. Ngasidi mapu mahangna thaujanbiri. Matam kuina isa ujaraktrabi aibu ngasidi imita isa ama pinabibaga chap manakre. Ngasidi aise kayada penjarabano. Imagi nungsi thoiba imagi punsida nangna lakpibagidamak imana nangbo yamna thagale. Somda thoiba amadi thoibi leptana lakpana surung adu yaurakle. Manungda changlaga laibak adu tawthoklami. Surung adugi akoiba jaga khudingmakta loina tawthokle. Kaina thangdadi chafu adu phangle. Matau aduda makhoi anido harauna chafu adu laukhatlaga makhum hangdoklaga tangkhai tangkhai thaksilami. Madudagi masado khanghaudana tujungba phawraklami. Thoibi mamit adu chetna uisinduna wakhal tawi. Mahak mapabungi mitrangzado khara khanghaubana makhoi anibu hatnanaba thiriba mising ado loina uba ngamlami. Thoibi khunja sing aduna makhoi anibu thirakliba mafam ado matigi yum adu yaurakadawrabada mahakna magi mitrang aduna marum amadagi khonjal amakhak tahalaklami. Aduga marum adugi nakanda thoiba amadi makhoi anigi asiba haksangi oiba mitrang adu sizinaduna tahalami. Khunja sing ado hairiba marum adudagi khonjal adu tarabada makhut makhuta painariba khulai sing ado thangatuna lamba taunanaba hotnarami. Asum naksilubadadi yengtharakpadadi asiba haksang anido ure. Matau aduda khunja amana makhoi ani se aikhoi budi tasengna kirabajani. Haujikti nungaire aikhoi amuk hana siroi. Khulase kanma ngamlagani. Thombana kanade adudi mayam hananaba tawrasira. Paw asisu yamna nungaiba paw ama oire. Yumdasu nupi angangsing ado laidarani. Thombana horendi khunja mayam pulaga chaklen ahauba amatang chathoklusi kanade. Lao hananaba tawrasi. Thombana adubo ngaikho aidi makhoi anina sirabasu kaya thajaba pokti. Maram aduna makhoi anigi asiba haksang asi haujimak mai thadoklamba ipame. Madu oirabade makhoi animak tasengna sire habado khangma ngamlidana. Tombana aigi motadi makhoi anigi haksang ase aikhoi khulda puduna miyamda makhoi ani sire haba mapung phana khanganbaduna phagani haina khali. Aikhoi na haiba wada nupi singna thajanadaba yabuye. Phare adudi tomba haksang ase khulomdo ina purasi. Mayam adude aikhoi thabak ase mai paklabanina aikhoi hananaba tawrasi. Mayam do asiba haksang anido puduna chakri. Thoibi mamit ado pangthori. Aduga mapuroibada momonok na yenglaklami. Aduga mahakna tawkhiba thawong sing ado hairaklami. Haujikti Matei Manao anido harawa na ngamkhai laikhidre. Makhoi anigi ningjaba pumbasu mai pakli. Thoibi magi mapuroibada yenglaga. Thoiba haujikti chatnaba tawrasi. Ai isabu uningba ngawri. Aisu isabu uningba ngawri thoibi. Laklo chatnaba tawrasi. Makhoi anido harauna mamonok lingai khanghaudana surung adudagi hingsaba amakhak thoraklami. Hingsaba ado yamna masama upharami. Magi mitrang aduna makhoi anido yotli na phajinkirami. Matau adudagi makhoi anido masado lengba ngamkhidre. He hingsaba karigino nangna aikhoi phari base aikhoi thado.
Nakhoi anibu thadokpa oithoklaroi. Matam kuinadagi nangi pabungna aibu phajinduna chahi kaya ama mafam asida thamlaki. Karigumba masigi safu asibu lawthokiba tarabadi ai amuk hinglakani haina haiki. Ngasidi ehak yaifari amuk mahausagumna amuk hinglare. Ngasidagi aina mi singbu ot naigani. Asuk kuiba matam kaya asi aibu surung asida phajinduna thamba kanana su lawthokpiba lakpidana. Ngasidagi nakhoi ani shu aina punsi chupa yotlina punsinduna nakhoi ani bu thamgani. Hingsaba adugi wa aduda Matei Manao ani do matha saram. Upai su kari amata laikhidre. Masabu uningba na ngauraba mama mapa ani do kapna lelami. Asumna mati so masanapa ama phangjabaga manare khanjaduna haraujarami. Tha ama haujingkhre nongmagi numit amada mati ahingi menglaba thabal yamna phajaba numit amadani. Angang adu pamlaga mahak thoraklami. Asum leplingaida angang adu kablaklami. Yeng tharakpada angang adu masado maikhu kabagumna amadi magi makogi khujin adusu sangtoraklami. Uriba matau aduda akiba pokladuna mahak imungda phatchen sinduna angang adu phamungda thami. Madudagi angang adu kapatokre amadi sangdoraklamba khujin adusu tensinkre. Mati masado nikpa horaklami. Matomta khanjarami. Kari matau no aibo mangla taibunglane asigumba thaong asibu punsida amukta thengna khidri. Aibu karamna thajarasike. Imita isa amatang pinabire khanjaduna harauzarubra haibubu isagi thawai asibu mangbo oina taradrane. Mati angang aduda munna yenglaga wakhan khali. Angang adusu mabu yenglaklaga khangaudana machin adu lenglaga noglaklami. Matau aduda mati angang adu bamirai bangam khidre. Mahak akiba pumba thadokduna angang adugi mama ama oiba ngamlagani khanduna pomkhatlami. Imagi nuksi thoiba ima nangbo kaidonungda mirai bangam loi. Nangdi imagi thawai ni. Mati masa matomta phirep ama laujare. Angang ado karamba mioi amano haiba khangjaraduna mahak wafam asibu kanada su khangandana thamlami. Chahi khara haujingkhre angang aduna chahi 19 pharaklaba matam adu phawbada mapaldu thogalamde. Magi punsigi maramda kari amatta wari liramde. Magi sahi matang aduda lithokluraga kari oirakani haibasu khangmangamde. Amuk phattanungda thogadra mapa mama bu thiba chakhigadra haibagi wakhandasu laitafam khanglamde. Aduna yariba makhaidi wafam ase mahakna lotuna thamlami. Nongmade nongthelgi nungsina liri sitpa matam amani. Mati masanapa nungsi thoibabu mapan thoklamganu hairamlaga mahak thabak chatkirami. Nungsi thoibasu hoi haiduna imungda lehawi. Nungsi thoibasu mathanta wakhal kaya ama khanjarami. Mahakso wakhal taba horaklabani. Karigino aibu imana matam pumnamakta mapanda thokanu haiduna hairibasibu aibu ipangkana amata loina handana thamliba asibu karigino. Asumna wakhan khalingai khanghaudana kanagumbi amagi khonjal taraklami. Kana lege aibong takanbiyo. Nungsi thoiba khonjal adu tarabada mahak yum adudagi mapal thoke haina tawrami. Adubu mamana sinaramba wa adu ningsinglei. Adubu nupi adugi matau aduda mahak mateng pangbirunaba haiduna thorake tawrami. Khanghaudana mahakna sumang adudagi kumthabaga mathakta yengkhatlubada nungsagi mangal aduna magi mamit aduda maisa piraklami. Matau aduda mahak amuk manggolda kakhali. Mathanda lepa laitana wahang kayaga loinana hanglaklami. Karino ai sibu kanano karigi aigi punsi asina asumna pumnamakse karigumbo afam amadi aigi famda haidoktaba lithoktaba amadi leire. Ai kanano haibasa asengba khangdoktaba yade. Asumna nungsi thoiba mama mati bo halakpa ngaijarami. Mati hek halakpaga nungsi thoiba jangsilaktuna haireklami. Ai se kanano nahak aigi apopi ima nate haiba ai khangi. Aigi asengba ima ipa kanano matau karamna nahak na ibo mafam asida purakhibano. Ngaside
ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ Matei, Nungsithoibagi wa aduda kumpham ama ikhang khangde. Karino, nangna haribasing adubo? Kanana nangbo, aigi isa nati haribano? Nungsithoiba, sauna, nungsa aduda kumtharami. Mamit ado pangthokpadi ngamda, wana khangi. Mataw aduda Matei, magi makut ado pairaduna amusing silami. Aduga mahak kapna konsinbirami, aduga hairaklami. Pare, nangna nangi punsigi asengba, wari sing ado khangning badarabadi, ay nangasimak lithoklagani. Matei na magi wari pumba amata sithadana lithoklami, amadi mahak karamba miyoy amano haibadusu haidokli. Pumnamak sing ado tarubada Nungsithoiba mapungni nungsiraklami. Aigi apokpa, ima ipana, macha aibu hundoktuna chakraba. Macha aibu ngasi phawba, nongbata unabasu laktaba. Kari karam leli haibasu hanglaktaba. Ai warawi, makhoi anibu warawi. Aduba nahakte, aigi asengba imane. Asuk sanglaba matam kayase. Aigi akiba sakfam asida. Aibu, nachagumna nungsina loina biriba. Khanbiriba. Ai, nahakpu yamna thagali ima. Matei, Nungsithoibagi mamitagi tarakliba mapi adu taithokpirami aduga. Ngasi aina hingliba punsi marel asibu nahakna mangal pinabibadagi hingjaribani. Nang imabudi thadoktuna chakhiganu imagi bungo. Nungsithoiba mamabu konsinbirami aduga. Ai kaidonungdasu imabu thadoktuna chaloi. Aina wasakli. Nungsithoiba ahing aduda mahakna masak khangdabi kanano su khangdabi yamna solabi nupi amakak urami. Mahaki manglanda hek tattana kaplaga laklami. Ngasi su amu urami Nungsithoiba nupi aduda hanglaklami. Nahakpu kanano? Karigi aigi manglan khuding nahakna laktuna kaplaribano. Aduga karigi nangi na khutna khong asina yoli asina phajilibano. Ai hakse nangbo hek pokpa imani ne. Waduda Nungsithoiba mapi ira chilaklami. Wakhal khanthaba ngamdana kangawnarami. Nahakpu aigi apokpi ima adudi hayo. Karigi asukoiba matam ase najabu thadoktuna chalibano. Aibu nomada phawba ningsingdabra. Karigi isabu nungsidani. Kasisu ima isagi asada hingliye. Adubu imadi yamna tamthiba phibam amada laibana. Asukoibase isagi nakta isabu unaba lakpa ngamkhidabane. Ngasisu imabu phatraba hingsabu aduna phajinduna thamli. Wa aduda mahak ngakna hangli. Hayo apokpima nasada asengba warising adubu lithokpiyu. Thoibina asengba warising adu lithoklami. Wa aduda Nungsithoiba hingsaba adubu mai hauna saukhri. Ima hayengmak ai ima amadi pabung nakhoi ani bulok thokpa lakani. Nasana hingliba makhai ima pabungbu matuna maphabu sogaloi. Hingsaba do aina loisingani ima. Adubu hingsaba ado mapangal yamna kanbani. Nangna hekta lamba tawba ngamloi. Madugidamakta karisu wabiruganu ima. Nasana soiduna mai pakhanjagani. Asumna manglal aldagi Nungsithoiba phuk hagolaklami. Ahing nangyay oire mahak ayuk sa mamit pang bangamde namidang su phibam sakfam onbana mahak ahing nangyay eduda chatlagi haina khalami. Chakhom dagi thang ama pudaklami amadi mama ibe mamatigi maphamda cherol ama izaramlaga mahak ahing nangyay eduda chatkri. Thabaldo khara kharati uri haibabu ka hena nganthoktabana karisu tawdri. Asumna leptana mahak laklami. Nongalakadaure ngasidi laibuk phaba numit haibadu oire. Maramdi ngasidi nong mangbana lasil ado pumamamsalami. Somda Matei tum hawgatpaga magi mongi nakanda cherol ama lairambadu thengnarami. Madu pakhana phagtoktuna parami. Cherol adu paba loiraba matungda mahak mapi taraklami. Imagi bungo nang amu imagi nakta halakoko. Ima nang bulak pangairamge ko. Somda Nungsithoiba asum leptana lakpana mafam adu yaurakle.
Mahak haisingna tapna laklami. Hingsaba adubu laibra haiduna koyeng laklami. Surung aduda changlaklami. Laibak phabadi hingsaba adu laitaba matam oirami. Solaba mama amadi mapabung yotli na punduna thambadu ubada mahak yengba ngamkhidre. Mahaki manglanda ukhiba asengwa mamagi saktamado taibangda uba phangjare. Mahak sinsinduna makhoi anibu konselami. Ima, pabung, ngasidagi amuk hana nachana nakhoi anibu wahallaroi. Ngasi aina nakhoi anibu lauthokpa laklibani. Talak aduda hingsaba duna changlakpagi khonjal taraklami. Mataw aduda mama mapa anidu pakhanna masanupabu lotlo haina hairami. Nungsithoiba nungjaw amagi marumda lotlami. Hingsaba aduna changlakpada mahak karigumba sahum amadi haurakpagum tawri. Aina lakdringaida kanagumba miyoiga changlaklamra. Thoiba amadi thoibi makok adu nomduna. Changlakteda kadaidagino. Aikhoi ani khaktani ngasaidagi lairibase. Phare phare. Ngasidi ai numidang wairam halakari. Nakhoi ani machi lenglamgano. Natrabadi aina lemna tharoi. Wa asi amuk hairaga hingsaba do amuk thokri. Nungsithoiba amuk thori. Mama ibema thoibina hairaklami. Imagi ibungo yengo. Masida uriba safu asilo. Aduga laibak tawthoktuna phumjelo. Madu oirabadi hingsabase soidina sikragani. Tawbatabu chapu ase hana paikhiganu. Laibak ado hana tawtho. Chapu ase hana pairabadi magi masada ihul ama phaurakani. Nungsithoiba mama ibemana haiba adamak tawrami. Madudagi hingsaba ado lainungda amuk phumjinduna thamkre. Nungsithoiba noglaga mama amadi mapagi puliba yoli ado mana pairiba thang aduna kakthatlami. Aduga mama saklabi matigi mayumda puraklami. Matam kuina unarukidraba makhoi sing ado unabada mapi ira chenarami. Thoibina hairaklami. Ita nangna egi isa asibu ngasi phauba tekta kaidana thambiramba. Masigidamak nahakpu hainingai leitana thagatpa phongdokjari. Mate kari haigadabano khangdre. Thoibi aisu mahaki manglanda hingjaribani. Nupi ama oina pokluraga isa yaudabagi awabase matam khara nungsithoibana aibu ima haina kaurakpa wahai aduna ai yamna haraujaki. Adabu ngasidi amuk hana phanglaroi. Nungsithoiba mama saklabi matibu konsinbirami. Thoiba amadi thoibisu makhoi anigi mataw aduda momo noklaga hairaklami. Karigi wakhal sontharibano ita mati. Aikhoi ngasidagi amata oina leiminarasi. Karigi setok khaidoknaduna leigani. Ngasidagi nungaiba imung ama semgatlasi. Asumna hairiba numit asidagi makhoi mayamdo harau harauna imung amata oina leiminakhirami. Nungsithoibasu mama anigi marakta amana hena nungsiba amana watpa kari amata thamde. Animak chap manana nungsirami. Mapabong thoibasu nungaina masanupagi kumhai adu yenglaga pothakhirami.